Alors, salut à tous, c'est Steph, comment allez-vous? C'est parti pour 3 jours au sommet du Heda Toge. Je suis à 772 mètres d'altitude. C'est une belle balade, c'est agréable. Un peu plus bas, il y a une rivière qui passe. Si j'ai besoin d'eau, j'irai en chercher là-bas. Et puis là, je suis en train de décider où est-ce que je vais me poser. Et puis là, je vois qu'il y a un endroit sympatoche. Donc je pense que je vais me mettre par ici, quoi. C'est nickel, c'est bien entretenu. Bon, aujourd'hui c'est un peu nuageux, il a plu toute la nuit. Mais c'est pas grave, ça va être super quand même. Les montagnes sont juste derrière. Et puis mont Fuji est juste de ce côté-là. Je sais pas si on va pouvoir le voir aujourd'hui, mais bon, j'irai jeter un coup d'œil cet après-midi. Là, je monte le camp. Et puis ensuite, je prépare le déjeuner. Bon, j'ai encore acheté une tente. Si jamais il pleut, voilà, je suis assis dans ma tente, tranquille. Donc voilà, la longueur bien. Alors elle est vendue pour 4 saisons, mais bon, encore une fois, voilà, je n'ai pas l'impression que ce soit le cas. Aujourd'hui, la température est de 25 degrés. Il fait chaud, hein. Je suis pas loin de la mer. On la voit sur les images. Il y a beaucoup de vent, mais pas de pluie et quand même beaucoup de nuages, hein. C'est un coin de nature très boisé. Il y a beaucoup de cyprès et quelques matsu, des pins noirs, pins rouges. C'est bien.
Merci d'avoir suivi jusque maintenant. Il est temps de vous inscrire, de mettre un pouce et de mettre les notifications en marche. Merci. Le feu est allumé, bien qu'il y ait beaucoup de vent. Bon, alors, très bonne nuit. J'ai pas eu froid. Le temps est très couvert. Ça va, il fait pas trop froid. Et puis, là, je vais me prendre un café. Donc voilà, c'est la fin de ce week-end. Il pleut des cordes. Je vais aller faire une balade. Je vais changer d'endroit. Une petite rando dans la forêt. Et puis j'espère que la pluie va s'arrêter. Je prendrai le déjeuner puis après je rentre.